Hnub no wb tuaj los nag thiab wb tuaj tom teb no tuaj xawb zaub noj de nceb taug tej cav no na. Ob lwm niam de nceb mus rau thaum kwj ha no. Kuv tseem txiav tsawb, tseem txiav tsawb ntawm teb zaub nyuj no. Ub, nyom zoo no. Nyom ces tim teb tshiab no ces zoo no. Tab sis mas tsawb mas zoo no thiab lauj. Ub, tsawb loj heev lawm. Ces lawv muab txiav rau kom tsawb txhob ntxoov ntxoov thiaj tsis mob mob yab. Tej no kuv coj peb mus saib nceb na, hais tias los los nag tau ob peb hnub no nceb zoo tuaj zoo li cas na. Ub, de nceb txhais, nceb tawv yaj, coj mus hau rau nplooj ntau qaib rau mas qab kua heev. Qab kua tshaj plaws li. Los los nag ob peb hnub no mas nceb mas tuaj tej no mas cuag nceb txhais li lawv hais. Nceb, nej saib, nceb ces zoo no. Puag pem ub, tes ub laj khaws tas puag pem ub. Me me ces thaib pom tsis zoo ntag mas puag sab tid los tuaj cuag nceb txhais rau puag pem tej ub. Ub, yog pob kws os, tsis ntev tau pob kws noj thiab. Pem no dib lawm, ib thaj teb mas niam ob peb yam thiab. Yuav tsum ua li no thiab mas dib los tau noj, pob kws los tau noj, taub los tau noj, mas muaj txhua yam thiab mas thiaj tsis ntshaw luag tej thiab lauj. Khwv heev, wb mas xyoo no ces khwv tiag tiag, laus hlo ib thawj ho. Qhov muag ces ib yam lawv hais ntim tas ib tau tshauv, nej pom ces nej tsis paub li lauj. Sab tim no ces dua ntais puag sab nraud, ib qho txee hlo, ib phab ntau li ntau sab nraud puag nram kwj ha los thiab. Qhov no ntxeev hlo puag sab tod los rau pem roob no, puag pem cov nyom ntsuab kawg nkaus qhov muag no, sab nraud, ub, puag sab nraud mas teb npleg puag tim ub lawm thiab. Xyoo no ces tsau tsawv daim liaj daim teb tsis laib txav taw qhov twg. Pais tsev kiag ib hnub ob hnub ces teb tsis tau zoo ua los tuaj saib nyuj, tuaj saib tej pob kws tej dib no ces tsis tau nyob tsis tau so ib pliag. Cov kwv tij cov nkauj muam, nej pom wb lub neej ces zoo li no, ua liaj ua teb khwv li no tab sis mas mus txog tsev ces noj mov ntxuag kua txob xwb. Tsis muaj tsis noj, nyob tom tsev hnub no los los nag thiaj li hais tias los los nag tshauv tu ces tuaj saib, pais saib txiv los txog ces thiaj li tuaj de nceb de zaub ntsis taub coj mus noj. Zaub ntsis taub los hlav heev thiab, ib chim mus txog zaub ntsis taub mam li tsom rau nej tau saib. Tsom me ntsis tej teb nyom no rau nej saib xwb. Nyom ntsuab xiab puag pem roob sab nraud. Lwm hnub qhib loo nyuj los sab tim no mas ntshe nyuj yuav cas zoo siab npaum nkaus li tau ib pluag mov nplej tshiab ntxuag ib tug qaib vom ntag lauj. Tej nplooj tsawb no los nyuj los txog mas nyuj tsis xyeej kiag li lauj. Tab sis nyuj los tsis txog tsis pub nyuj los, nyuj los tsis laib xwb. Tej nplooj tsawb no mas nyob sab tid mas nyuj twb tsis pub hlav kiag.